Abi xêr. Eyvallah, xêr mîye de bî. Se keno, zernu vezena, çik o uza? Nê, nê, baba, zer çin o. Çi o? Ano eko. Çik o? Anten o. Kuyno anten o? Ha, eya, cê anten ken. Virazine. Ha. Anten virazena? Eya, ya. Ha, gune rind bidosne ha. Ma? Rind bidosne vana. Tabi, tabi. Ha. Ha, qefelîya ez, qefelîya. Bê, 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 tene raw reşî, bê, bê. Bê ala. Ha. To xo maf kerdo ya. Ma şe bikerî. Kes çin o, laş çin o, çênek çin o. Jü eya, ez o, jü cenîk o. Allah Allah. Haq o. Namê to çik o? Namê İskender Ekinci yo. Bê lê mi, bê, bê. Bê tene, bê raw reşî, di-hîrê çekû qesey bikerîme. Wes a, senên a, rind a? Teşekkürler, îdare ken. Çok şükür, kederê ma çin o. Xo xo de îdare ken. No çik o, no kablo? No, öyle xo xo rê îdare lazim beno. Ca ca ra bazı yerleri. Ha, pa gire den. He. Pa gire den, he ama. Ha. Evet. Ya, rind bidoşnîme. Heya. Rind bidoşnîme. Ma nika na het ser ke nîya o kerd, yanî, kamij kanal o, kanal onceno rind? Kanal ma, ya, ya. He? Onceno. Onceno. Oo. Ma î tayîne çift çanaxo? Ne, ê mi tek o. Yê to tek o? Heya. Ha, na vîrus an kere gureta? Çond serrî to no gureto? Hawt serr o. Hawt serr o. Eya. He. Ti ne dewe der a? Eya. Ti ne dewa xo ser ma rê qesey bike. Dewa ma rind o. Komşular iyidir, cinarlar vanê rind o. Geçim kenê. Cinarlar çik o? Yani komşular, komşular, cinar vanê. Ciran, ciran. Ciran, ciran, işte, cinar, ciran. Ya. Yani wertê sima rind o, dewa rind a. Çok, çok şükür. Yani, keder çin o, tawa çin o. Daha rind, daha rind. Amnon. Merî hevdunun qisa dikin. Düğünlere gidiyorlar, komşuluğa gidiyorlar, her şeye birbirine gidiyor. Tirkî çin o, tirkî çin o. Tirkî çin o, ay, artık yorulmuş ben de. Zazakî de. Eya. He. Zazakî de. Ya kurmancî qesey ken. Sonê veyvu. Sonê Denizkaro. Evet. Dewe de ke veyvî sima tik sona veyvu. Tabi. He. He. Veyve tay çutir benê, rind ê? Eya, rind beno, rind beno. Ka to a so erzenê? So? He, so erzenê qafika veyvike. Ha, ne, o çin o artık. Çin o? Ne, ne. Dard we? O da kalkmış. O şî êndî. O şî. Ha, ma se vajîme. He. Nika oxtê ma bî pir, ez son, ra ame esta. Tamam. Se vana? Şima ra dewa nêvan. Xêr ama, selam, yani hoş geldin, sefalar getirdiniz. Xêr mendî bî. He, xêr mendî bî. Uğur bo. Haq to ra racî bo. Eyvallah. Sizin yolunuz da İmam Hüseyin'in yolu olsun. Haq to ra racî bo. Cenab-ı Allah yolunuzu açık etsin, mani keder vermesin. Ha. Amîn, amîn. Başka diyeceğim bir şeyim yok. Amîn. Ma xo de tirkî qesey kerd, penîye de zonê ma ra qapa kerîme. Domon momon to ra estê ya, nê, nê, selam. Doman îta çin o ke. Yine anca selam bu. To ra est? Îta esto. Ankara, Estanbol, İzmir. Adana'da esto. Adana'da. İzmir'de esto. Ha, domonu pêrine rê selam van. Onlar anlamaz ama. Siz zonê ma nêzonê? Nê, nê, nê. To salix nêdo, ax ve mi ro vo, ax ve mi ro vo, ax ve mi ro vo. De destê xo bide, destê xo. Estağfirullah, estağfirullah. Ha, ha. Rind qaytê xo ve, xatir ve. Eyvallah. Hadi xatir ve zo. Hadi uğur. To rê qewete vo. Teşekkürler.